Yılbaşında bir çocuğu mutlu etmek ister misin? Bir tane hediye atıyorsun, yılbaşında çocuklara hediye ediyoruz. Fark. Para değil. Hediye at, hiçbir hediye yok. Koka, bileklik, kolye, saat. Oh süper. Mükemmel olur. Ne? Para vereceksin. Para da kabul etmiyoruz ki kanka ya. Tamam, senin vereceğin paraya bir tane çocuğa hediye alıyoruz. Tamam, eyvallah. Buraya atıyorsun. Bunu bir tane çocuğa hediye olarak gönderiyoruz. Eyvallah, teşekkürler. Gel buraya gel. Önce bir sarılalım seninle gel. Sana hediye getirdim. Hediye ister misin? Gel bak ne çıkacak bakalım senin şansına. Hop! Gel. Bak bu senin. Beğendin mi? Gel sarılalım mı? Eymen mi senin adın? Hadi güle güle yersin. Afiyet olsun. Gel Eymen, şunu da vereyim sana, gel. Bak sana ne veriyor, bak abi.